Muga kuva kera urugezo ruriho bari barufise, baramenya bati urushi rwuzuye amababi uruteka mu bikombe bibiri. Kera hariho ibikombe bavuga, ivy'ubu bavuga agakombe ka nyumba kumi, akarahuri ka nyumba kumi kajya guhari urugezo rwa kera rwose. Naho ivyo birahuri bitari bwaze, hariho urugezo rwa kajya karahuri. Benshi rero barabaza ati: "None urushi rw'iwanjye n'urushi rwa muganga naka n'urundi rushi rwa muganga naka canke n'urushi rw'umwana birangana?" Hajya ntibahogore, basogokuru byose barabiciye hirya no hino. Urushi rw'umuntu afise urushi runini n'ukuze wundi afise urushi ruto, barabonye yuko babishyize hagati atangaruka ihaba. Nico gituma wamubona urushi kandi uwunyoye runini n'unyoye urwo rushi ruto atanumwe yigeze agira ingaruka. Nico gituma navuze hakiri kare ngo ubuvuzi kama nigendereza. Baragendereje iyo myaka yose yahabaye, barabona ko atangaruka n'imwe ihaba akoresheje urushi runini na rutoya, n'urugezo rw'amazi bapima kuri ico gihe, bakabona yuko atangaruka n'imwe. Hacaca iyo myaka yose abantu bakira atangaruka kandi bakoresha rwa rugezo. Rero ntihagire abagwayi bazogira amakenga ngo mbega barya abantu barafise urugezo. Nivyo, ubuvuzi kama buriko buratera imbere. Mu minsi hazogeraho urwo rushi tururabira muri ibi vy'ikizungu, ibi bipimo yaba iritiro haba amagarama, tutebe nago tubone urugero ruriko ku magarama. Ivyo biriko biraza, mugabo ntibacike ivutu. Urwo rushi bakoresha baragendereje, nta ngaruka rutera atari ukuvura.